Дойду үрдүнэн диспансеризация үлэтэ 2013 сыллаахтан ыытыллар. Бу үлэ сүрүн ис хоһооно эрдэттэн кэтээн көрөн, араас ыарыы сэтэрээн улаатан барыытын сэрэтии буолар. Ааспыт сылга республика үрдүнэн 127 тыһыынча киһи доруобуйатын бэрэбиэркэлэппитэ, итинтэн иккис түһүмэх түмүгүнэн 10 тыһыынча киһи сүрэҕэ мөлтөҕө биллэн, быраастар салгыы эмтэнэллэригэр сүбэлээбиттэрэ. Маны тэҥэ 39 киһиэхэ бастакы уонна иккис стадиялаах онкологическай ыарыылааҕа быһаарыллыбыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ 15 тыһыынча киһи диспансеризацияны ааста. Маныаха быйылгыттан уларыйыы киирэн, бастакы түһүмэххэ нэһилиэнньэ терапевка эрэ көрдөрөр, биэс аналиһы туттарар уонна хас биирдии киһиэхэ анкета толоруллар. Бу урут бастакы этапка невролог, стоматолог кыттар буоллахтарына билигин терапия эрэ хаалла. Тоҕо оннукка бардылар? Тоҕо диэн терапия быраас бэйэтэ бу анализтары көрөн, били хөптөөх специалистарга уже целенаправленно ыыталыыр диэн. Хөп. Онтон иккис этапка офтальмолог киирэн биэрдэ уонна лор быраас киирэн биэрдилэр. Ол аата бу эмиэ ити сааһырбыт дьоннор биэһин таххабыт дьоннорго, например, харах ыарыыта уонна кулгааҕынан истибэт буолаллара ити эмиэ баар. Онон эмиэ итиннэ эмиэ хэрити үлэ барыахтаах.